patuduhon man dalam itu unang be pasong buli luar say togua jono tuho unang be pasong buli luar say togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasong buli luar say togua jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasong buli luar say togua jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasong buli luar say togua jono tuho unang be pasong buli luar say togua
Ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon
jalani tua unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patudu hon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam
guau jono tuho alani to. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lao mangarade rohata memasuki parmingguan marende mahita sian buku ende nomor 27 ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah syakko, ima na mangulaun uhum sambing, dohot holong ni roha dihabasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon di Batam. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, mauliate maroha nami tuho ala di jauho hami tupakirimon di hanguluan saliling ni leleng na.
Saya lehon ma tondim turohanami, asa margogo hami mangalau, hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akan di banua gijangi. Pargogoy mahami manaluhun saluhut naneng mangambat hami, tuha sonangan. Sai paganda hapor seon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami, asa monang hami rodi ujungna, lao manjalot tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 464 ayat sada dohot 2. Tatangihon ma patik ni debata, patik parjolo saat rodi patik paupaton. Patik parjolo, au do Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yanggo soture dalanna, ay hona huhumna dosogot akana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onom arima ulahamu nasa siolonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jawa debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anak mupe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisini hutani halakpe, na mangebati hutam. Ai dina onom arido di topa debata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima saat na, atong rap mangido gogo mahita tu debata,
lao mangulaw na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoy mahami, mangulaw na hombar tu patik mi. Amen. Marinde mahita sian buku ende nomor 410 sada ayat sada dohot tolu. Tatopoti madosa tanah godangi tujoloni debata, tapauduk be marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang, hodona patupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon, marhite-hite anak aholangan ni roham, saya asi maroham dihami, akana mangarsak kondosa nami, sai sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami i, lehon matu hami tondim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami, marha porseon laho manggotapon nasa dosa, dohot roha portibion, asa hupasat ami diri nami tuho, gabe pelian nama ngolu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuhau, hamu akan aloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu, guruhon hamu ma sian au, aina lambok doau jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna, ai lambok do augaku,
jalan yang dohot na hupa porsaton, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kur wilayah Kolose.
Marende mahita sian buku ende nomor 434 ayat sada dohot 2. Tuhan Yesus melengau di sorga, Roma batu jolong, mat salelengau menjual, dang termaen amar Tuhan, dilului oleh Tuhan. Tabi kema hatani debata turpuk di hari mingguon, imana tersurat di Efesus 6 ayat 21 saat rodi ayat 24. Efesus 6 ayat 21 saat rodi ayat 24 tajahama margati sorin. Hata parujungan. Alai paboani siti kikus do tuhamu salu nai, asa di botohamu namasa di ahu ro di ulauku, ai ibana do dongan na hinaholongan jala parhobas haposan di bagasan Tuhani. Dame madi akadongan dohot holong ni roha, rapon haporseon sian debata amai, nang sian Tuhan Yesus Kristusi. Ima sahatna, martua doakana tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Kor Perempuan Gabungan.
Marende mahita sian buku ende nomor 510 pitu ayat tolu dohot opat. Taha tidakon maha porsiaot tai, songon na hina tidakon ni dongatan saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mopa langit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuan ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang soha bubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na pate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tuban watoru dung di tanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata jauba, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na soras suda. Amin. Kurna poso bulung.
Warta Jemaat. Shalom, Warta Jemaat Manang Tikting Nama Sadihita, Minggu 13 Juli 2025. Warta Jemaat dengan topik Makaholongi Debata Jala Manangihon Suarana, dalam bahasa Indonesia, mengasihi Tuhan dan hidup menurut jalannya. Pertama, nama minggu kita hari ini minggu keempat setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik jemaat pindah. Pada hari ini minggu 13 Juli 2025 telah pindah jemaat keluarga Tresno Maju Sinaga, Ibu Sprita Tiurdina Boru Lumban Raja SST Pel dengan 3 orang putra. 1. Sion Ben Aser Teta Sinaga. 2. Salom Ben Gad Teta Sinaga. 3. Sela Bat Yehuda Teta Sinaga, yang beralamat di Jalan Primrose Walk nomor 18, Perumahan Green River View, Barombong dari wilayah Galilea, pindah keanggotaan menjadi Jemaat HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Distrik 17, Indonesia bagian Timur. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. Ketiga Dewan Diakonia, ketiga Dewan Koinonia, 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar. Keenam, kesekretariatan. 61, pada hari ini Minggu 13 Juli 2025 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk kegiatan Sekolah Injil Libur atau SIL. 62, pada hari Minggu tanggal 20 Juli 2025 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk operasional Huria. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Ketujuh, pelayanan. Kebaktian wilayah. Pada hari Senin tanggal 14 Juli 2025 di keluarga Amang Ede Girsang, Inang Sintua EFL Borusinaga, alamat BBPP Batangkaluku, Jalan Malino kilometer 3 Goa dari wilayah Filipi. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.00 WITA. Kedelapan, pengumuman. 8A1, pelantikan pendeta fungsional HKBP Makassar. Pada hari ini Minggu 13 Juli 2025 akan dilaksanakan acara pelantikan Inang Pendeta Rosbina Borusinaga STH telah menjadi pendeta fungsional HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan oleh Amang Preses Distrik 17 IBT. Acara dilaksanakan di ibadah bahasa Batak setelah persembahan ke depan altar. Tuhan Yesus memberkati. 8A2, Majelis Purnabakti karena meninggal. Pada hari ini Minggu 13 Juli 2025 gereja kita akan menyampaikan cendramata kepada keluarga majelis yang purnabakti karena meninggal. Bapak Sintua Alben Dunov Pardomuan Opusunggu SE almarhum. Acara dilaksanakan di kebaktian bahasa Batak setelah persembahan ke depan altar. Tuhan Yesus memberkati. 8A3, ibadah di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 13 Juli 2025 pelantikan pendeta fungsional HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Dengan ini disampaikan ibadah minggu di pos pelayanan Goa disatukan di HKBP Makassar, Jalan Raja Wali nomor
14 Makassar, masuk pukul 9.00 WITA. 2. Pada hari ini, pada hari Minggu tanggal 20 Juli 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Parupuan Parari Kamis. 8A4, KOR wilayah yang melayani di ibadah Minggu. Pada hari Minggu tanggal 20 Juli 2025 yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Galilea. 8A5, penggantian nomor rekening gereja HKBP Makassar. Pada tanggal 26 Juli 2025, pada tanggal 26 Juni 2025, gereja kita telah membuka rekening bisnis di Bank BRI cabang Somba Opu Makassar dengan nomor sekian yang akan menggantikan rekening giro di BRI cabang Ahmad Yani. Rekening bisnis tersebut difasilitasi dengan barcode QRIS yang akan rekening QRIS yang ada di kursi kita masing-masing dan di depan pintu masuk. QRIS tersebut dapat dipergunakan untuk menyampaikan ucapan syukur, pelean bulanan, dan operasional huria. Demikian yang bisa disampaikan, kiranya dapat dimaklumi. Tuhan Yesus memberkati. 8A6, pembekalan ibadah pelayan. Sesuai program Panitia Tahun Transformasi HKBP tahun 2025, pada hari Minggu tanggal 20 Juli 2025 yang akan datang akan dilaksanakan pembekalan kepada pelayan ibadah, liturgis, song leader, pemusik, tim multimedia, soundman, dan paduan suara. Acara dimulai pukul 11.00 WITA atau setelah selesai ibadah di Gereja Bahasa Batak. Tuhan Yesus memberkati. 8A7, ibadah Sabtu Ceria. Pada hari Sabtu tanggal 19 Juli 2025 yang akan datang, anak-anak sekolah minggu HKBP Makassar akan mengadakan ibadah Sabtu Ceria di rumah keluarga Amang D Sihombing Inang M Borumanurung atau anak sekolah minggu yang bernama Christian Sihombing. Ibadah dilaksanakan di gedung sekolah minggu masuk pukul 17.00 WITA. Dihimbau kepada seluruh anak-anak sekolah minggu supaya menghadirinya. 8A8, penghargaan kepada siswa-siswi berprestasi. Sesuai program kerja seksi pendidikan tahun 2025, gereja kita akan memberikan penghargaan kepada siswa-siswi dan mahasiswa-mahasiswi berprestasi. Penghargaan diberikan kepada siswa-siswi SD, SMP, SMA sederajat yang memperoleh nilai rata-rata 9 ke atas, dan bagi mahasiswa-mahasiswi IP semester 3,5 atau semester genap 2024/2025, maksimum S1 kepada siswa-siswi mahasiswa supaya memberikan fotokopi rapot atau ijazah. Jika belum ada asli, boleh SKHU atau fotokopi IP sementara dalam bentuk hard copy atau fisik. Tidak menerima kiriman file WA atau email yang diserahkan kepada seksi pendidikan atau sekretaris Huria selambat-lambatnya hari Minggu tanggal 17 Agustus 2025. Penyerahan penghargaan akan dilaksanakan pada hari Penyerahan penghargaan akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 17 Agustus 2025. Nama dan sertifikat akan dicetak sesuai dengan nama dalam raport atau ijazah. 8A9, Tok Ripe tahun transformasi tahun 2025. 8A10, pencarian dana UMKM atau Parupuan HKBP Makassar.
Pada hari ini, Minggu 6 Juli 2025, UMKM Perempuan HKBP Makassar mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk panitia tahun transformasi tahun 2025. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, umum jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit di rumah sakit ataupun di rumah. Adapun nama-nama jemaat HKBP yang sedang sakit: 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajuntak. 2. Inang Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 7. Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 8. Inang Nyonya P Silaban R Boru Pakpahan. 9. Amang H Sitorus Pane. 10. Inang Nyonya T Sitanggang N Boru Huta Barat. 11. Amang SPP Pasaribu. 12. Marta Monica Boru Pasaribu. 13. Edison Bin Sarte Tampu Bolon. 14. Inang Nyonya Sintua Dokterandus M Sinaga Dokteranda R Boru Bukit. 15. Amang SH Manurung BA. 16. Dina Esther N Boru Silitonga. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran di remaja dan dewasa ada 13 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 orang. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian sopot, talenta atau gedung sekolah minggu. Bagian umum kedua ada laporan keuangan. Boleh kita baca di warta jemaat yang dikirim melalui WA di wilayah masing-masing. Demikian warta kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Kor Ama Ebenezer.
Marende mahita sian buku ende nomor 470 sada, Huhud Padalan Pelean. Pilih Yesus
Kami ni debata na sumurung sian salhut na roha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamang kainang. Hata ni debata na nang sahat tuhita di mingguta ima di minggu paupaton dung Trinitatis dibuat do sian 5 Musa 70 mamuka sian ayat 15 sahatu ayat 20. 5 Musa 70 mamuka sian ayat 15 sahatu ayat 20 hujahama di tengah-tengah. Idama nunga hupapiliton tuho sadarion hanguluan dohot hatuaon hamatean dohot hamagoan. Ahu matutu madokon ho sadarion ikon haholongamu Jahoba di Batam jala marparange dia kadalanna uhut mangaradoti akapatikna aka aturanna dohot uhumna asa panguluon naho jala patoropon naho jala pasu-pasuon ni Jahoba de Batamho di tano sitopoton munuaing bahen pertalian. Alay tung sura marbalik roham dang oloho manangihon lam oloho elailaon marsoba tu de batasi leban dohot manguloy yakay napabotohon hian maauto hamu sedarion ikon mago situtu hamu jala dang tagamon lelek kamu mangulu di tano si topotommu dung taripar Jordan bahen pertalian. Jowokku masadarion langit dohot tano gabi sitidangikku dopak kamu. Babua naung hupapiliton tuhamu hanguluan dohot hamatean. Pasu-pasu dohot toru-toru. Di baheni pilit mahanguluani. Asa manguluho dohot pinoparmu sogot. Asa haholongamu Jahoba de Batam. Jala tangihononmu suarana. Jala marsilohot roham tu ibana. Ay ibana hanguluamu hian dohot na pagajang umurmu. Asa totongho maringanan di tano naung niwarihon ni Jahoba hian tuwakaw pum tu si Abraham, si Ishak, dohot si Jacob, naing lehononna tu nasida. Ido sahat. Hujah hadihat Indonesia, ulangan 30 ayat 15 sampai ayat 20. Ingatlah, aku menghadapkan kepadamu pada hari ini kehidupan dan keberuntungan, kematian dan kecelakaan. Karena pada hari ini aku memerintahkan kepadamu untuk mengasihi Tuhan Allahmu dengan hidup menurut jalan yang ditunjukkannya dan berpegang pada perintah, ketetapan dan peraturannya supaya engkau hidup dan bertambah banyak dan diberkati oleh Tuhan Allahmu di negeri kemana engkau masuk untuk mendudukinya. Tetapi jika hatimu berpaling dan engkau tidak mau mendengar, bahkan engkau mau disesatkan untuk sujud menyembah kepada Allah lain dan beribadah kepadanya, maka aku memberitahukan kepadamu pada hari ini bahwa pastilah kamu akan binasa. Tidak akan lanjut umurmu di tanah kemana engkau pergi menyeberangi sungai Jordan untuk mendudukinya. Aku memanggil langit dan bumi menjadi saksi terhadap kamu pada hari ini. Kepadamu kuperhadapkan kehidupan dan kematian, berkat dan kutuk. Pilihlah kehidupan supaya engkau hidup, baik engkau maupun keturunan. Dengan mengasihi Tuhan Allahmu, mendengar suaranya dan berpaut padanya,
Sebab hal itu berarti hidupmu dan lanjut umurmu untuk tinggal di tanah yang dijanjikan Tuhan dengan sumpah kepada nenek moyangmu, yakni kepada Abraham, Ishak, dan Yakub, untuk memberikannya kepada mereka. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainanga somal tabige, setiap manusia harus memilih. Tangadong nasuboy memilih. Jala memang ido ngolu na dilehod de batadi hita memilih dia do na dumengan di bagasan ngolu. Ala di patuduhon ido dilehod de batado kebebasan tu sude jolma. Lau menentukan arahna sesuai dengan pilihannya. Molo naing tu nadengado totu piliton nama dia do dalan na tulengkan. Molo sotu nading nasoto nasodengado totu piliton nama akaulau nasodenggan. Pilihan dahboy terlepas sian sude hita. Songni do nang di tonga-tonga ni bangsa Israel. Natajahan nakin di 5 Musa 20 ayat 15 tu sahat tu 20. Takasdo si Musa maswarahon patol hason pasahaton hata ni debatatona ni debata di tonga-tonga di bangsoi. Baboa molo masuk na sida tu tano kanan, manang molo masuk na sida tu tano na pinarbaga-baga, manang molo nang dilewati na sida sungai Jordan, tu tinggal mana sida di naung ni lehon ni debata di na sida imatano kanan. Ikut takas merenung nasida lau memilit dia do nanaing sejak kolon nasida. Ala tung ngecai dok di bahan pilihan ni hanguluan do tatuaun nunga di parade alai sekaligus do nunga adong di si hamatean do tamagoan bohama mamilit molotu siamun tadokma jupang madisi hanguluan do tatuaun alai molotu habirang hamatean dohot hamagoan ma na jupang dingulu ni bangsoi molo na tu siamun ibana ikon adong do piliton na natakas ima makaholongi de bata ima natajahan akin di ayat 10 dohot tu ayat 17 alai molo naing hamagod do pilitonna manang komarbalik song nanidok na di ayat 10 pitui totu tu hamagoan ma bangsoi tak pola maul tatusi kamang ke inang turpuhon ate holat tejahan akin iterboy do tatusi berarti dunia ini hidup ini harus memilih mana yang pantas dan mana yang layak untuk kita pilih di dalam kehidupan kita. Dohot hatan asing, dohonot tama, buido, sian parangeta, sian pangalahota, sian hapor siauta, lau menuju tu arah manang tu perdalanan nanang sidalanata, bahkan lau tu sabulo ni ngulu manang sabulo ni tordita nanang si jakonota di bagasan ngulu. Molo laos tapahiba-hiba terpuhon merdomu tu hita ma di partikiat tanwain. Sangat luar biasa nuaing pilihan. Bingulu ni John. Pilihan apalagi ala ni gudang ni kenikmatan na ditawarhon portibion nuaing. Takolan kenikmatan bahkan boy donuaing tawaran-tawaran na ditawarhon portibion seolah-olah itu yang terindah di ngulu ni jolma di partikian nuaing. Apalagi ala ni keterbukaan ni media, keterbukaan ni informasi na begitu luar biasa na bui sahat tu hita. Hidup na luar biasa merhite mediai ajang promosi sangat luar biasa.
Sudah boleh dipromosikan, bahkan nasohasea pe dipromosikan. Ido na tayo dan waing di bagasan perngulota generasi tanwaing dohot generasi naneng romara na paling berbahaya di pilihan-pilihan ningu. Bahkan godang do pilihan na ditawarkan media waing song natadok nakin indah nampaknya, tetapi justru menyesatkan dalam kehidupan kita, justru menyesatkan orang-orang yang mengikuti. Na indah taida hanya indah sementara na instan di bagasan mulut. Di sodo naing dipaingot hita marhite sian hata ni debata songon na pinaingoton ni si Musa di tonga-tonga ni bangsa Israel manang songon na pinaingoton ni hata ni debata marhite si Musa di tonga-tonga ni bangsona naneng mamasuki era baru ngulu nai baru di tano kanan asa manat nasida jala asa unang sala pilit nasida asa unang madabu nasida tuhamatean dohot tuhamaguan justru asa jupang di nasida hanguluan dohot pasu-pasu di tonga-tonga ni luat manang inganan nanaing si inganan nasida. Adong do dipake debata jala na pinatolhas ni si Musa si harat tu nasida lau mangurupi nasida asabuy nasida sahat jala jupang hobar tu cita-cita do harapan nasida marhite pilihan na takas di pilihan ni adong dasor manang ojahat di nasida asabuy nasida mempertimbangkan pilihan-pilihan nanang si piliton nasida nanang si dalan nasida ima pamiliton na borhat sian holong ni roha di debata. Ada hubungan ni holong ni roha di debata, gabe sahat itu pilihan-pilihan dalam hidup manang tu pamiliton di ngolu manang tu pamiliton na naik si dalana di tonga-tonga ni pernguluota di pertibion. Marhite na makaholongi debata sianido hita gabe di nasa pangulaon, di nasa pabahenan, gabe marhabiaran tu debata. Marhabiaran tu debata takut akan Allah akan membimbing kita untuk melakukan apa yang dikehendaki Allah, apa yang dikehendaki Tuhan dalam kehidupan kita. Allah halak nama biar mida debata, jala halak nama kaholongi debata, sianido ibana, gabe termotivasi selalu melakukan manang mangula nahina lomohon ni rohani debata di bagasan nguduna. Asa halak na mangulahon lomo ni rohani debata, totu ido na mangolu menuju tu hanguluan, ido na menuju tu ngolu nas naing majalo pasu-pasu, jala ido na menuju tu gajang niumur di bagasan nguluna di inganan na pinasahan ni debata, jala ido na majalo pasu-pasu dengan nang tu akapoparan na song na pinarbaga-baga ni si Musa marhite na pinasahat ni debata tu tonga-tonga ni bangsoy. Asa dinamangula manang dinamakahulongi debata sianido hape gabe haruar keputusan manang pilihan na terindah manang na terbaik di bagasan perdalanan ni ngulu. Borhak majolohita kembali tu ibadah ta sadarion. Nakin dipatik na tajaha di melalui parageda nakin dibain ima pati perjulu sahati pati paupato. Memang moloso tak boto alur ni ibadahi sahita hilalado asal dibain ni pati perjulu sahatu pati paupato. Ternyata hubungan ni patik na dijaha nakin naing mengajak naing mangarau kita ikolaujo pikirata orientasita madok makaholongi debata marhite na mangulahon patik perjolo satu patik paupaton ala patik paupat perjolo satu patik paupaton pangaripunana sonani ajaron itu hati Yesus ima makaholongi debata sian nasa roha sian nasa nguluta sian nasa pikirata do sian nasa nadong dihita makaholongi debata jala ido muse mula patik palimahon satu pasi pasapuluhon pangaripunan ni ima makaholongi donga jolma mengasihi sesama sama seperti diri kita.
Asa molo halak na makaholongi debata, totu adong minimal 4 nakid di jahahon. Marhite sian patik na opati. Unang adong debata na asing ni debata di bagasan nguluta. Molo adong do debata na asing di bagasan nguluta, berarti dia memilih hamatean dohot hamagoan. Molo so debata dipilit di bagasan nguluna song nanidok na nakiditurpun nata jaho ni, berarti dia memilih jalan yang sesat, jalan yang salah. Bahkan mabuan tu hamatean di bagasan perngulun na siganupa. Na paduahon di patik paduahon asa unang adong disoba na asing. Ala gudang do buy potensi na buy gabi di sobba portibion, di sobba jolma di portibion, ala mungkin adong pengalaman na asing, ala mungkin dia merasakan sesuatu yang lain yang berbeda dari hal-hal tertentu gabi di sobbay. Unang beralih. Holan ibana do si sobba otta, ima debatanong manopahita, debatanong makaholongi hita, sianido hita gabi tetap termotivasi, terdorong gabi makaholongi ibana di bagasan nguluta. Jala sianido hita gabi totong mamilit dalam nadumengkan. Berarti nama baik debata adong debata nana asing, jala nama soba tu debata gana-ganaan, berarti dia menuju tu hamagoan, tu hamatean. Lo sekaligus makamangkay ng tarinukan nati bado pa yadong noy nga kagana-ganaan natasobba di bagasan nguluta na sa tahapor siya noy di bagasan nguluta sa tabolok ko ni unang tuhamagoa kita doho po parat ta sugut justru ikon makirim do hita terpasu-pasu hita doho po parat ta sugut. Pahatik patuluhon halak na makaholongi debata, dia tidak akan main-main dengan nama Allah. Tang boy di parmea-mea menggoar ni debata. Sangat memprihatinkan piga-piga Arion aka di Facebook. Sangat dodong perdebatan di wilayah 5 na sopalahu respok kami do di dok songonon ala di dok di bayad disi Roma kainata di pesta di pamasuki masudi kasih panganon itu tayo di pamasuki itu di panganon ini di dok berdasarkan sian Alkitab doi ulangan 1 ulangan 2 6 ni narpani HP dang na inian tujuan ni terpuhi alai gabe dipaganakan ajol mamai diperalat firman Tuhan untuk melegalkan cara-cara untuk melegalkan tindakan-tindakan yang tidak baik anang pangalaho nasodenggan. Dakolan itu penwaing godang ni aka informasi na tabege na justru memperalat nama Tuhan hawalan nama buat guarna sabing hawalan naing asabuy da pota ni ba nagabi siyan TikTok dotlan asing dobi totu ujung ni nasayolo na songoni tuhamagoa doi ay di parmeam debata molo halak na marparmeam goar ni debata berarti dang arga debata di bagasan ngoluna justru umarga di bana hasil ni TikTok nai umarga di bana ngoluna sadiri sian ngolu nani marujahan di bagasan lomo ni rohani debata totu idang makaholongi debata makaholongi portibiod doi makaholongi uang doi di bagasan ngolu molo masuk kita muse itu pati pau paton di sido takas di patuduhon parbuni halak nama kaholongi debata ikut takas ibana beribadah marparsaorat tu debata ikut takas ibana sa ito tong ro marsoba tu debata marsiajar sian hatan debata makanguluhon hatan ni debata ido nama kaholongi debata di bagasan nguluna jala ido na borhat jala na tutu mamilit ngulu na denggan ngulu na terpasu-pasu di bagasan ngulu si ganupari asa berlaku do setiap personal dakolan orang tua alai do yan nakon do sude na dong bagian di keluarga ta ikon takas mamilit ima makaholongi debata
di bagasan perjalanan ni nguluta, manang mengasihi Allah dan taat kepada Allah dalam setiap perjalanan kehidupan kita, sehingga kita menerima berkat dan kehidupan di bagasan perjalanan ni nguluta. Laos marita siya terpukod doa kama ngakainang majohita perlu semakin teguh nuaing di ngulu haporsyaw. Wasa nang dijohita semakin teguh, ala potensi ni ngulu ni jolma nuaing semakin sekuler. Ngakumudang hita gabilas rohata ay sugari diorui manian gajang ni permingguanon, diorui manian gajang ni jami taon, diorui manian aka ibadah-ibadahon, imana magumudang nuaing di pikiran ni jolma, bahkan yang paling disukai manusia. Apalagi mula dong acara una pola ibadah nian hola martangi yang cukupi. Itu nuaing sai di persita jolma alam mulai kita semakin sekuler, bergeser tungolu naboi mabek kita sonang, maboi mabek kita selalu tertarik secara badania, secara fisik, secara psikis. Hape lupa hita ojahan ni ngulu ni halak iko borhat doi, iko dimulai doi, bahkan iko dihaporsyai do sian panopaun ni debata, sian panarihono ni debata di bagasan perdalan ni nguluta, sian haluaun na pinatupa ni debata di bagasan nguluta. Molo bilang sekuler rohita berarti mulai melupakan Allah, mulai meninggalkan Allah dalam kehidupan kita, dalam dunia kita. Itu na terjadi ubana molo tapai hutihut nuaing di antusias ni jolma untuk beribadah, antusias ni jolma lama dohoti aka kebaktian lam bergeser otak, lam bergeser keinginan tu hal-hal duniawi. Alanido asa dijauhi tanuaing mulak muse, bertobat muse, asa mulak kita lam takas makanguluhon lomo ni rohani debata disudi kegiatan, disudi ulaun natapatupa jolo takas borhat majalo hata ni debata, manggohi rohata, manggohi pikirata, dilas ni roha ahana taula, dilas ni roha ahana nang sipatu pota di perdalanata di tonga-tonga ni Portibio. Memang ikut dohonota do ketaatan parsihohoton mangulu di bagasan lomo ni rohani debata sangat jauh berbeda sian keinginan dunia, keinginan daging. Jala ido dipakai simbolis, jala ido dipakai waso ni Portibio manai jolma asa beralih siat debata jala gabe mangihuton waso ni simbolis, jala gabe mangihuton aka waso ni Portibio. Hape jebakan dui di hita mabek kita gabe masuk tu pilihan na mabek kita tu hamagoan, mabek kita tu hanguluan na somarujahan di bagasan lomo ni rohani. Laos termasuk don waing di piga-piga daerah terlumobi takuboto rupani udah hulak kunokku doon asabui tapaingot do taka keluarga ta di piga-piga daerah waing di Tapanuli Raya ala ingin untuk prawisata lebih banyak orang yang datang ke Tapanuli Raya. Ala ni BPDUT Danau Toba nagabe daerah prawisata ngagudang nuaing pemerintah setempat menghidupkan kembali budaya-budaya yang selama ini sudah ditinggalkan karena tidak sesuai lagi dengan iman Kristen atau tidak sesuai dengan apa yang diperintahkan Kristus. Di paulak mamuseon nuaing asasero salah satu contoh gabi di haporsyaido nuaing mabuan aik siap bakara siya sumur ni sisinga mga raja gabi boni na pamalupos sahit. Daku boto si dia hapor siyaw na songan iba. Nanggo sudi hita borhat simularong na marsahit. Imay taru itu rumah sakit. Ujung namula mga sudi sehat jolmay.
Tak boto pikiran dia memang akan nasono manuaing na menggeser, bahkan na mengarahkan kita tu pilihan-pilihan na salah na justru membuat tu hamagoan di ngudu ni John. Dohot do gabe dihaporsiai barang-barang peninggalan ni Sisinga Mangaraja. Dohoti disobba. Bahkan berimplikasi mai gabe marsobba tu peninggalan ni opungna. Ujungna bergeser masona tadok nakin sian haporsiai. Dak kola di humbang wa yang terjadi na songoni pergeseran na songoni alai termasuk do di Samosir dak kebotai na piga kamang inagson. Molo dipakai ibana gabe kepala dinas pariwisata, dia akan mencari mana momen-momen yang bisa dia lakukan untuk menarik perhatian orang. Gabe dimuncul mamusian main di Samosir, tak keboto hamu kamanami di Samosir, hiama begi mangalahat horbo. Padahal mangalahat horboi selalu dua dihubungkan doh mistik-mistik ni halak batak na julu. Nunga tatutup piani secara RPP ni huria siasat gereja saya wartahun di gereja asa unang adong beralih jolma betusi. Ternyata dimunculkan kembali asa rogo dang manoton, asa rogo dang mamereng, HP gabi gudang mamusedok makaporsiai. Termasuk mamusenuaing nga dimunculkan kembali kesurupan-kesurupan. Seolah-olah kesurupan itu menolong orang, membantu orang, bisa menunjukkan di mana kuburannya, bisa menunjukkan siapa yang pelakunya dan lain-lain. Menggeser roha pikiran nang hapor siauta, sian namar sihot na tugutu debata, alai tawaran-tawaran na budi idatong song na jagodo, molo nang adong kesurupan di batudu, nga dibuat, alai tang tutu. Boy jupang na songoni ay sa didok upung na naro hapi sibulis do naro ayang ko upung na naro bahasa polay ko sepa tudutudonon na pe itor di bahay mamamora sude po paranay alay manuaing cara-cara ni Portibion mangait tita tadok mungkin nahut patorang nakin budaya Batak may, mungkin gudang do budaya-budaya di naasing, di daerah asing, mungkin di Makassaron berbeda budayanya, tetapi banyak cara-cara untuk mengalihkan perhatian manusia, perhatian orang Kristen, perhatian orang percaya untuk kembali ke dunia ini, ke kuasa-kuasa kegelapan. HP, saluhutnya pilihan molo olohita. Mamiliti, molo olohita mangulahoni, molo olohita beralih tu si di si malam talpe hamagoan, di si malam talpe nang hamatean, di si malam talpe di hasisigan di parngudota doh peparata sugut ala tatinggalhon, mual ni pasu-pasu, sumber berkat di bagasan parngulun ni kanup John. Asa halak na si makaholongi debata, totu dang murah-murai terpengaruh, dang murah-murai gabi tertait manang aha tawaran-tawaran na baru alai saidumo dang doi marsi hot di hata ni debata hot di parsaora dohot debata hot di sude pajak kononna di pasu-pasu ni debata di bagasan nguduna naung makaholongi hita naung mangasihi hita jalanok paluahuk kita di bagasan perjalanan ni nguduna. Ido ben na dibain topik ni minggu tesadarion songon natai dan nakid di warta makaholongi debata jala manangihon suarana mengasihi Tuhan dan hidup menurut jalan. Berarti makaholongi debata mengasihi Tuhan pasti selalu sejalan untuk seturut dengan firman Tuhan, seturut dengan jalan Tuhan, manang-manangihon suara ni debata di bagasan muduta. Halak na seturut tu hata ni debata tu lomonirohan ni debata tu dalan lomonirohan ni debata di patuduhonido ibana makaholongi debata di bagasan mudu. Jadi ido marhusor, ido saya totong nagabi song lingkaran na kumangulu di bagasak kita. Kalau kita mau hidup, kalau kita mau diberkati, kalau mau anak cucu kita diberkati, mari selalu mengasihi Tuhan dan berjalan
sesuai dengan kehendak Tuhan, sesuai dengan firman Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita di dunia ini. Unang tatinggal holomoni rohani debata, asa unang gabi sumuru aka poparata, unang gabi sumuru tita sian aka nahina lomohoni rohani debata. Tuhata mamangurubi hita kamangkenang. Anggi terpasu-pasu sudi poparata, terpasu-pasu hita medalani ada di ningoluta, di partikian na mungkin berbeda, di partikian na mungkin berubah. Songon partikian ni hala Israel, nasian parhorsihan, nasian perjalanan, na yang masuk nasida tuingalan na baru, alay di jo nasida, mamilit lomo ni rohani debata, marhiti na makaholongi debata, jala mangulahon, lomo ni rohani debata di nasa perjalanan na. Amin, matang yang mahita. Mauliate Tuhan dihatam nama makulingi hami di bagasan sedarion. Bahwa di joho do hami asah pilitami na dumenggan. Ima dalan lomoni roham. Anu nga dipatuduh ko to hami dalan nanang sidalanan nami. Alani borhat mahami siyan na makaholongi ho. Makaholongi ho batuduhon na totong doho hapor siyaw nami. Hodo ujahan ni parnguluon nami. Hodo ujahan ni nanaing sidalanan nami di tonga-tonga ni pertibion. Jalalaw si hut do tu si gabi si oloiho si ulahon lomo ni roham. Gabi hatamma na totong si haporsian nami sidalanan nami jala si ulahonon nami. Unang luas sami madabu tu hagiot ni pamatang nami. Ay hagiot ni pamatang nami parsatok inad doi holad di portibion doi. Ay ko tanggal jali ko tinggal honon nami doi. Bahkan molo hagyot ni daging nami do batu julo hami. Gabi tu hamagoan, tu hamatead do upani. Atong Tuhan, sa ito di mangurupi hami. Lau mangajari hami. Di ganub tindakan nami, papahenan nami. Apalagi di na mabuat haputusan na naing sipiliton nami. Asa tutu na dumengkan upilitami sa mangulu hami, doho pinoper nami sugot. Di batama nami laos di bagasan sadarion, pasaton nami do toho nang akaulaon na nang sipatupon nami, di tonga-tonga ni Huriam hakabipi makasaron, di napasahaton tanda mata, tu keluarga ni naposom nong marujung ngulu sa tonga-tonga nami. Hobar turuhut-ruhut di tonga-tonga ni Huriam. Udah jumi hami manong pensiun na sida sinulon. Tamado Huriam pasahaton. Songon las ni rohani Huriam di pakubasyon na siling no. Atong paso-paso muso Tuhan keluarga na tininggal hon na. Inang boro hobing doho tak kayan nakon na. Molohu pasahatam asa tudu-tudu ni horong ni rohan nami medina sida. Asa setotong ma pasu-pasom muna sida di tonga-tonga ni keluarga di yakayan nakon na doko parana tujuannya. Laos sadariot Tuhan di patupahuriamdo di pangojak konon ni naposom padita Rosbina Borusinaga. Gabi padita fungsional di tonga-tonga ni Huriam dia kabibi makasaron. Homa na mangurupi na sida. Mamasu-masu na sida dok keluarga. Disadok ulaun pakobasyon naong pinasahat mo tu na sida ala naong dijoho na sida na posom. Lau mangulahon ulaun parsuromo di tonga-tonga ni Huriam. Di batama nami, laos pasaton nami do toho na saluhut aka ulaon na nagsipatupon nami di tonga-tonga ni Huriam. Laos soninang di pos pelayanan. Homa na mamasu-masu salut ulaon do kegiatan di tonga-tonga ni Huriam. Ulaon kategorial, ibadah keluarga. Laos songoni dohot dia ke kegiatan-kegiatan na hupatupahami. Loas masaluhuti Tuhan pahoton do patuguhon haporsyaon nami. Di nasa perdalanan mingulu nami, ganuk marsada-sada nang keluarga pe. Asa tabalas ni rohanami, jala marparbue, sonna suara ni hatam to hami sedarion, gabi terpasu-pasu hami,
dapotan hangulua kami tutu ari nanangro. Di pertama nami los tangya kono nami do nang salut ruas ni huriam na di bagasan parsahiton inang simatupang boru simanjuntak inang banjarnahur boru manulang nona parulian pasaribu amang ha manurung inang naibahu boru pasaribu inang storus boru pajaitan inang silitonga boru samosir inang silaban boru papahan amang ha sitorus pane inang stanggang boru tabarat amang SPP pasaribu anakun nami Marta Monica boru pasaribu Edison Winsar Tampulon inang sinaga boru bukit amang SH manurung anakun nami Dina Esther boru silitonga. Dok mungkin gudang nasoha korak kami Tuhan nama mungkin di bagasan hakaliun ni pamatang tong nasida. Sudi ma Tuhan nasida utangi aku kami hasahoma Tuhan na mangurupi nasida mga leon hama malu mga leon ay pason di nasida anggiat boy lam di pakilalahon nasida asin ni roham do tolong ni roham di tonga di sudiakan natinok kami jala pahot hapor siyaw nasida Tuhan sa totong marsigatong tuho nang pedi bagasan hagalion ni pamatang alasay dilihoko do pakirimo di hami sudi do hami na yung sahat majalo tupal hanguduan molo say hot hami lao marsoba tuho mangido asin ni roham atong jupang mahay pason do las ni roha di nesida tujuan nyari sa buhay hami rap marsaur buhay hami rap pajupang dia ka ibadah dia ka parpungut di tonga-tonga ni huriam dan do di kegiatan nesida di tonga-tonga ni masyarakat di pertama nami los tang ekonomi nami do nang di sudiruas ni huriam namar ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Tukoma Tuhan manabay gajang ni umur di sudia kadongan nami na marlas ni roha ala di lehoko gajang ni umur. Tabamu di nasida las ni roha. Tabamu di nasida nama ben nasida lamak kilalahon dia kapasupasum na sa pinasahat mo di nasida. Atong pahot las ni rohai maritin at atong leonom kebahagiaan nang dia keluarga di namar ulang tahun pernikahan. Asa tunghu hilalahami. Si kopdo panugunugo mo pangaramot yomu do padongan yomu di hami. Hariya do borngin di tonga-tonga ni parngudun nami ganu. Di pertama nami laos di bagasan sadario pasato nami matuho nang disudia karuas ni huriam. Na say manada pasupasum manada dengan ni basam na say mamilihon pilihan na say pasahaton si pasahaton na nahobar tulomo ni roham di tonga-tonga ni huriam. Martabataba mapasupasum di nasida. Martabataba malas ni roha di nasida. Martabataba ma nang pasu-pasu si calon nasida tu akatiki naneng roh. Di pertama nami los tangya kono nami do nang disudi program do penanang siudo nami terlumubi di tahun transformasi di tonga-tonga ni huriam. Tu hari minggu naneng roh sakapi hamido pembekalan dohot marhitu kebersamaan lau makatai tu pelayanan na dumengkan di ibadah na dumengkan di tonga-tonga ni huriamon asa buy lam tulina di persauran nami di permingguan nami di tonga-tonga ni huriam di pertama nami pasu-pasu munang saluta ka program na asing do pesidalanan nami na nasipatu paun nami lau patuduhon naungalong haradion nami lau paibaruhon do patuduhon ngulu nang marujahan di bagasa ko di perguluan nami. Atong urasi ami senasadu sa pangalusyon nami. Hasaw ng terabat paso-paso na nespasta mo di hami. Di bagasan Kristus Jesus. Tangihon jaloloy mapanginoan na. Amen. Tapuji Tuhan marhite ede sian buku ede nomor 476 ayat sada do saterusna huhut papung pilihan bahen panupayota tu kegiatan sekolah minggu sil. Las
Dihamua manami nanami. Dang na manungguli sidang olok kita. Molo tajumu se keluarga ni amang situa Alben Dunop pardomuan o pusunggu tujuloon. Alai na pasahaton tanggung jawab tado siya kuria. Songon sahalak na umakubasi. Songon ililing di tonga-tonga ni huriat. Tutu adong do hak-hak naikon si jalon na sida. Jada ditikyom manaw muli ipasahatot. Ima molo pensiun sahalak situa siya tonga-tonga ni huriata. Say tapasahat do cendra mata tu na sida. Jala pasahatot tamay sedarion tu keluarga nangpe dang boy bina si dalam marujungulu totu tu inang boru hobing mapasahatot. Pasahatot tado dohot hak na sida na piga-piga bulanon songon na masuk na sida songon pegawai di tonga-tonga ni huriat tadi HKBP Makassar. Lo songoni pasahatot tado sedarion naung tapapungu sian nasarohat. Marhite persembahan nang tapapungu di tonga-tonga ni huriat. Alania kamang kenang hujo hami mate tu jolo inang nyonya situa pusunggu romahamu inang tu jolo on. Melodohot dak danak nadengkan. Manang sering bacaan asa ini kan. Akamanga kenang sesuai dengan administrasi di tonga-tonga ni huriata dengan mata bigi surat keputusan si tonga-tonga ni huriata nomor domu tu amang situa Alben Duno padomuan opus sunggu ala marujungulu na sida pasatamima tu sekretaris Suria lo majahaon surat keputusan nomor domu tu si. garing H garis datar 01 garing 7 garing 2025. Pendeta HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian timur yang berkedudukan di Makassar menimbang telah meninggalnya situa Alben Duno Pardomuan Opus Sunggu SE, memperhatikan aturan dan peraturan HKBP Makassar pasal 4, aturan dan peraturan HKBP pasal 43.6.7D, mengingat keputusan Rapat Parhalado Kamis 22 Mei tahun 2025 memutuskan dan menetapkan nama Situa Alben Duno Pardomuan Opus Sunggu SE tanggal lahir 2 November 1969 terhitung mulai 20 Mei tahun 2025 menjadi berhenti dari Penatua HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian timur karena meninggal. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk disampaikan kepada keluarga. Ditetapkan di Makassar pada tanggal Minggu 13 Juli 2025, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Ritz Johnson Simamora MTHMM ditandatangani dan distempel. Mau lihat ya? Alani dihamui na namin dan juga untuk anak-anak semua. Ini memang yang terbaik yang kita yakini karena apa yang terjadi di dalam kehidupan kita. Tuhan yang menentukan dalam perjalanan kehidupan kita di dunia. Harapan kami dari gereja HKBP Makassar, inang semakin kuat, anak-anak semakin kuat. Tetaplah rajin ke gereja, ya Tulus ya, dan juga dedeknya Tulus, rajinlah ke gereja. Mari kita selalu bersekutu di gereja HKBP
ini gereja HKBP tempat ayahmu, tempat bapakmu melayani selama ini. Kiranya Tuhan menguatkan, jangan putus asa, tetapi berjuanglah dan pilihlah jalan yang terbaik dengan selalu takut akan Tuhan, mengasihi Tuhan di tengah-tengah kehidupan ini. Inang, di sini akan kami sampaikan dari gereja, tapi secara fisik sebagian yang kami serahkan, tapi nanti masuk di rekening Inang kami kirim apa hak-hak Inang, hak Amang Opus Sungguh dari gereja kita HKBP Makassar. Akamang kenang tabigi mana sida madohata sidohonon na tuhita, tuhuriata, ala yang go hata siya kurian non, sekaligus menyambut di haroroni panditata, lo sekaligus tu pasaton hata tu inang disono nang pala 2 hali tujulo na madosi dokhata, nunga tato tuhokyan, ala siya bilaya Korintus mana madohata, urutan na, tu amang situa purban no mewakili sudi ruas ni huria, pasaton hata tu inang nyonya Opus Sungguh los tu ditatan non los song ni na mewakili sian paralado ketua paralado non sian na mewakili paralado. Jadi langsung mapasatami nang pesetor dia lusian non alay ano pedung saya cara pelantikan di pasata tadi. Shalom, selamat hari Minggu. Yang saya hormati Amang Pendeta Resot dan Inang, yang saya hormati Amang Inang Pendeta Boru Sinaga. Selamat datang Inang, selamat melayani di HKBP Makassar. Dan saya hormati Amang Inang Bibelfro. Jujur Amang Inang, saya berdiri di sini di luar harapan. Saya berharap saya berdiri di sini bersama Bapak Tulus menyelesaikan tugasnya. Saya juga mau berterima kasih kepada Parhalado, Pungon Lansia, Naomi, Ebenezer, Poropuan, Deborah, PBB, dan multimedia serta remaja Naposo. Terima kasih Amang Inang semua atas doanya. Saya berharap Amang Inang mendoakan kami. Lihatlah kami ini yang berdiri di sini. Doakanlah kami agar saya kuat menjalani hari-hari ke depannya tanpa Bapak Tulus di samping saya. Mohon doanya Amang Inang. Sekali lagi terima kasih. Kiranya Tuhanlah yang membalas kebaikan Amang Inang semua. Shalom. Oke, Nang, bisa dulu Inang. So ni acara tu nasida berlanjut manon maritakan madohata kamang kenang alai saya tatangnya ko manasida so na pinangido nasidai asa margugo nasida terlumubi pagudang-gudang yang ako na pinasaan ni debata di nasida tolu dang marhasotan dope molo dihata nasing sisari honot dope nasida di parngulona asa di pargugo di urupi tu hatta nasida lau pagudang-gudang yang ako na pinasaan ni debata na tininggalon ni situa ADP Opus Sungguh. Alani masuk mahita tu acara pangujak konon di panditata naro di Bagasatikyon ala gabi ditugaskan namang preses sami mewakili nasida jadi kami do los melantik sedarion mewakili amang preses. Lo mamasuhi
Ketua Acara Pangojakonon ni Paditata Padita Rosbina Sinaga, tapuji tu hatta maritede sian bukuede nomor 650 sada Laos Roman no tujulo ti kimaredeta inang Padita do keluarga mengadop tujul. Solo asiado alami uria ido ruasai inasa susah totondo imana Hamu kadongan na hinahulongan di hari Minggu sedarion o jakonon mainang Padita Rosbina Sinaga STH gabi perdita fungsional di tonga-tonga ni Huriat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan mardomutusi tabigi majolo surat keputusan atau ketetapan ni pimpinan HKBP taringot tunasida na ni jahaw ni MPSD Majelis Pekerja Sinode Distrik Inang Situa Ebor Selain. Surat keputusan ketetapan nomor 478 garing pendeta garing SK garing 05 garing 2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan AP HKBP mengingat Aturan Kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Rosbina Sinaga STH, nomor induk pegawai 2001012-1919997-027, tanggal lahir 14 Oktober 1977, jabatan dahulu Pendeta Fungsional Resort Surabaya Timur bertempat di HKBP Manyar, terhitung mulai tanggal 15 Mei 2025 menjadi Pendeta Fungsional Resort Sulawesi Selatan bertempat di HKBP Makassar, Distrik 17 Indonesia bagian Timur dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua arah pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan, surat keputusan garing ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, Sekretaris
Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kesejahteraan Pelayan HKBP, Preses HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur, Parhalado HKBP Resort Surabaya Timur, Parhalado HKBP Manyar, Parhalado HKBP Resort Sulawesi Selatan, Parhalado HKBP Makassar, BPSK HKBP pertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 5 Mei 2025. Huria Kristen Batak Protestan Opui Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditanda tangan dan distempel basah. Demikian surat ketetapan. Hamu Pendeta Rosbina Sinaga STH, nunga dibagi hamu surat keputusan manang ketetapan ni Porus HKBP taringo tu penempatan muna di Huriaon. Atong na manukun mau dihamu di jolo ni akadongan na pengudison dohot di jolo ni Tuhata Jesus Kristus Raja jalan puna huriai. Naulo dohamu ojak konokon gabi padita fungsional di HKBP Makassar Resort Sulawesi. Jalan naulo doham memilih dirimu na mga radoti akaulaon pakubasioni molo songoni rohamuna dokamuma halusmuna. Atong masih jalangan mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Toddi Porbadia, atas goar ni Eporus HKBP, hupaojak mahamu Pendeta Rosbina Sinaga Sarjana Teologia, gabe pendeta fungsional di HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Sai didongani debata mahamu mangulahon ulauni asa marsangap goar ni debata marhite-hite pakkobasyom muna. Amin. Sama. Hamu akadongan paralado do ruas ni Huria ni Tuhata Jesus Kristus na di Huria HKBP Makassaron. Jakon hamuma Pendeta Rosbina Sarjana Teologia gabe Pendeta fungsional di HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatanon di bagasan Jesus Kristus uluni Huriai. Tatangyakon jala urupi hamuma nasida di pakkobasion na asa majadi ulaw na sida di Huriaon. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami na puna huriay. Mauliate maruhan nami jala pujion nami goarmu. Aidang di pasobuho huriami somar parmahan. Say di pabakit todo akan naposom na burju. Naolo suruonmu mamaritahon hatam. Nunga di paojak ko Pendeta Rosbina Sinaga STH gabe Pendeta fungsional di HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Pargugoy jala parbisuhi manasida. Asa polin di baritahon hatami. Lehon hahipason hatuguon dohot hiras ni roha. Mangaradoti sude ulaon di Huriaon. Asa marparbue. Upangido hami tuho. Marhite-hite anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Nuaing pinasama partikian tu inang Padita Rosbina dohot amang lau patupahata pamuhai lau sekaligus perkenalan di parpinggota na parjulu manang di ngujak konomuna sedarion. Nangadong. Horas madihita amanginang. Horas ma di sude ruas ni Huriatta. HKBP Makassar. Sian mulai sekolah minggu sahat tu natoras na tua-tua nami lansia. Parjolo pasahaton nami ma mau liate godang tude bata parasi rohai. Ibana do saluhut na punang ngolutta. Jalatama dohonot ta gudang moliate di sude pasu-pasuna di ngolutta. Moliate ma di amang preses naung paujak ko kami di inganan nai baru di HKBP Makassaron marhite uluan ni Huriatta amang Padita Simamora. Moliate ma di amang Padita Simamora dohot inang Bible Pro amang dohot inang parhalado saluhutna sude ruas ni Huria. Dison hami di ojakon gabe Padita fungsional di Huriatta HKBP Makassar. Jongjok kami keluarga Mario Sihaloho. Amang Mario Sihaloho. Oma anakon nami siakangan. Nyon, siakangan. Yan ako nami siakangan, Dipos Gavindarel Sihaloho, kalas tolu SMP maanon ibana di Makassaron. Nyom maburu nami, anak paduaon, ima Glory boru Sihaloho. Kalas ada SMP maanon ibana di HKBP Makassaron. Jalalas rohanami marhite tangyang muna amang inang dengan tiurdo pardalanan nami borhat sian Surabaya di pardalanan di bagasan las ni roha martomu dohot ruas ni Huria sadarion di naung ojak kami amang inang dang sikop pami Padita alay di batado pasikop poni atik adong nahurang lobi pagkobasyon nami. Saya siap dikritik, saya siap untuk diberi masukan untuk peningkatan pelayanan yang lebih menyala. Totong buanom muna kami di bagasan tangiang saling mendukung di tonga-tonga ni Huriatta. Buak kamu kami di bagasan tangiang muna, boy kami rap saurdot marhobas rap dohot amang Padita Simamora, rap dohot inang Bible Pro boru si Hobbing, rap dohot hamisad diri Padita Rosbina Sinaga, bersinergi harmonis, makobasi Huriatta, totong di bagasan asi dohot holong ni rohani debata. Tujuluan ni Arion, totong mahita marsi haholongan, marsi tangyangan. Hata horas sian hami, horas ma dihita amang inang. Moliate ma dihita. Hata pajakonon sia ruas ni Huria los sekaligus madok hata tu keluarga opusunggu berjulu pasatami mana mau kili ruas sian amang situa wi purba. Salam. Salam. Horas madihita. Nahu persangapi kami amang Padita dawat inang Padita Resort. Nahu persangapi kami inang Padita Rosbina boru Sinaga
dohot keluarga amang si haloho nahu persangapi hami inang dia Bibel Pro nahu persangapi hami amang inang perhalado na huhaholongnya kami ruas ni huriatta yang kami banggakan na Poso Bulung remaja HKBP Makassar. Di son au mewakili songon sian ruas dos marohata temang. Mau lihat perjuluma tu inang nonya opusunggu. Inang agudang nakin alay songon nasotari dia teh songon nama untuk kata alay. Oke mak, mau lihat mak. Songon mewakili ruas inang. Songon nang pinasa ni Padita tutunakin natung macay bagas niya. Tapi yang jelas orang mati meninggalkan nama. Amang almarhum Opusunggu namanya sangat baik. Mungkin inang sendiri bisa rasakan begitu baiknya ruas Huria HKBP Makassar. Ina ama na Poso Bulung semua. Untuk itu inang tabah dan inilah yang terbaik. Memang benar apa yang inang minta. Seandainya amang almarhum berdiri sama-sama dalam pensiun sangat baik. Tapi kehendak Tuhan lain. Alani inang unang namar naluja inang martangiang mabuanyak kadak danak tu gereja asa toktong jonok nasi dia tu hatta ai bayan almarhum na dinggan sudah dikasih contoh yang sangat baik buat keluarga. Mari ikuti dan jalankan terus. Ima harapan kami nang apalagi ini nang saya dohok do marhubas i ngodang salah sekolah minggu tiki musim namihan ya sekolah minggu inang. Mudah-mudahan terus jangan pernah berhenti memuji Tuhan, jangan pernah berhenti ke gereja. Semangat inang, semangat buat anak-anak. Ada Tuhan yang selalu membimbing kalian. Jadi ima inarhaku tu buat keluarga Nonya Opusunggu, Boru Si Hombing dan keluarga. Tu amang haloho inang Boru Pendeta Boru Sinaga, selamat datang di Makassar. Selamat melayani buat inang pendeta. Sebagai jaminan Makassar baik inang. Jaminan untuk inang. Sangat baik. Semua yang pindah dari sini pendeta semua menangis Huria ruas ni Huria inang. Tinggal bagaimana cara inang kami tidak bisa mengatakan itu mengajar inang. Inanglah yang sangat pintar untuk mengatasi mencari jalan. Yang penting jaminan sekarang ruas Huria HKBP Makassar baik. Itu jaminan inang. Dang buhu boto inang alana salilingon pendeta fungsional bawa do na salilingon. Jadi daku boto. Nah jelas setiap pendeta pindah ada orang mengatakan ada PSJ buku pendeta ibah. Itu mungkin satu masukan. Kenapa ada? Padahal bisa juga kalau ke rumahnya pertanyaan ditolak. Jadi itu memang caranya inang lah. Ruas banyak mengatakan itu belum pernah pendeta ke rumah kami selama di Makassar. Mungkin bisa tetap saja masukan doon inang. Ay boha alay alana anggo Pendeta bawa berjalan sendiri, tapi anggo inang berjalan dengan amang. Biasa songon. Jadi ide nang margogo mainang nakin nung ngarap madoko kami ruas ni Huria majalo inang. Jadi las maroha nami, las rohani inang. Selama melayani ma tu inang
layani hamu mahami. Kami butuh pelayanan ruas ni huriatta. Jadi dang pola gejang si dohonok kenaraku gudang gope nama dokata. Jadi imahata sian hami ruas senang sahalinai selamat dan selamat melayani. Selamat tong selamat melayani itu amang si haloho. Manang bohape saya tonggo amang doho melayani. Mulia tema di tuhata horas madita. Oras. Upasatami matu na mawakili para lado. Amang situa perem sinaga. Oras marihita sa luhu na. Oras. Na huhormati kami amang pareses ani wakilan ni amang Padita Resort amang si Mamora doho inang na huhormati kami inang Pendeta Borsinaga dohot amang si Haloho do sudah keluarga na huhormati kami amang inang Bibel Pro doho sude amang inang dongaku perhalado doho nahu haholongi hami amanami inanami na adong di inganano dohot anakon nami na posobulung remaja suaksongoni nak sekolah minggu dison jong-jong ko kami songon namang wakili perhalado lau pasahaton hata na perjolo tu keluarga ni ama nami situa opus sungguh almarhum di inang doho diakka dana na tininggalhon ni amang almarhum toko pasahaton nami sabar mahamu inang margugum mahamu jala tok kamu marsihoho tua tadi bata ay amat tadi bata do nagabe ama dihita soksoni nang dihamu sayang dia ma yana kotai sukses di yakka parsiajaranna si Aurel doho si Marsia soksoni nang di anak tasi tulus saya dapat makarejo naumuli tujulan narion tok madipasu-pasu tuhata dipergugui di akka perdalanata si ganup ari songoni maha tahu pasaha tuhamu tok mahamu marsihoho tuamat adebata jala unang madeli hamu songon ditikingoluni almarhum Toktong ko hamuro tu garejaon ala disodo dapo akka hiburan-hiburan toktong ko mahiro hami asa lam tu ringgas na hamu manguluhon akka yanak tasikola minggu doho dia kapakubasyon nasing ay disido hamu boy da hatok terhibur ima hata si pasatok ko tu keluarga opusung kubutima di hamuna inang Padita Rosbina Borsinaga selamat datang ma di kota Angin Mamiri sekolah selamat datang ma di Huriat tahun Huria HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan mau lihat matutu tapasah tuamat adebata di padongan yon na di hamu di naburhat tamu sian Surabaya boy hamu saharo di Huriat tahun di bagasan hahi pasor dohok lasnir toha jala toktong di perbisuhi di pergugoi tuha taham saharo di son di tikion nakiningan nung ngarak majak behami saluhuna di haroromuna say margugo mahamu inang di pakubasyo muna kubasi hamu mahuriat tahun
rak dohot takadungat ta parhalado, saya dipergugui tu hatama, dileo nakka rezeki, ditabayak ka hahipasod dihita, lam dipergugui hamu, dinamakubasi huriatta di Makassaron. Godang gope nanak si hubasod di son. Jala mungkin lo jadu hamuan non ay adong maperdala na siyanon tuluzom. Nanak si hubasa muna adok 30 menit. Ima di pospel pare-pare dohot di pospel goa. Pasahaton nami do hamutong asa. Rak makubasi hita di pospel nedwe. Jala toktong ma dipergugui Tuhan tahamu. Pos maruhamuna, saya si maruhani Tuhan, lam ditabay yakka silas ni roha di hita saluhutna, toktong dibagas sa pangamor ito na hita saluhutna. Utima hatas ya kami maulate ma di Tuhan ta. Maulate. Akamanga kenang ala mewakili pareses sami totoy kodonon nami do bimbingan dohot arahan sesuai dohot tu na dito nahon pimpinatan na nagsipasaton namin dito ang atong anihuriat. Adong mang napiga hal na berjolo tu inang padita boru sinaga manang padita Rosbina. Uda tohonan nunga tajalo, jala hobartusido hita mangula, jala molo hobartusi hita mangula, disido jupang keharmonisan pelayanan songon na pinangido muna nakin antara sesama pelayan, antara pelayan dan juga dengan jemaat, antara pelayan dan juga masyarakat sekitar. Jala hobar tu simara saya tapahusor-husor asa i menggerakkan kita, mendorong kita, makubasi ulaw na dumenggan di tonga-tonga ni Huriata secara khusus di pelanata di Huria HKBP Makassaron. Los marguguma dohot amang si haloho dohot akayanakon lau mangula-ulaun totu ba son nani do ni amang purba nakid maulope inang padita Rosbina gabi padita dohot do amang gabi patuduhon keluarga ni parhalado dinasa ulaun do dinasa pakubasyon di tonga-tonga ni Huria asa los kupatuduhon tama son keluarga partohonan di tonga-tonga ni pelayanata pakubasyota dohot di parsaurata tujuluan nyari secara khusus di daerah Makassaron. Son nanduk nakadongan na burju do Makassar, jalan na uli do Makassar, sianido hita terdorong lam marsitutuhon dia kapakubasyo di tonga-tonga ni Huriata. Alay macegudang dope na ikosibenahata. Dia kepelayanan do di pakubasyon secara khusus panugunuguan to kaduas ni Huriata. Ala meragam do natahubasi di HKBP Makassaron. Meragam do nang latar belakang boy do songon na di Huria Korintus berlatar belakang sian hajahudion do non hajahudion. Tusido hita terpanggil untuk melayani di wilayah manang di pelayanan di Huria HKBP Makassar. Napatuluhom ma si pasaton nami tu hita masalhu nakamanga kenang pas dosong nandok ni inang padita Rosbina nakin tidak ada pelayan yang sempurna molo dihata ni Alkitab tadi dok ula-ula nama tolpang do hami. Songo padohan ni Apostol Paulus napatuduhon ketidaksempurnaan jala disimararikot mangaju. Hita masih jua moladong na urang lobi asarap kita pasikopon nama tolpangi asaboy dengan uli mardalan Huriat. Jala ido harapan nami so nandok ninang Rosbina nakin rapita masih paune-unean masih pature-turean terlumobi dia kapelayanan ala songo jamita nakiddoy kodohonon nami molo naing dumengga kita tujolo pribadita keluargata poparata pilit mana dumenggan hobar di hata ni debata di holong ni roha ni debata di bagasan perdalanan ni ngulu. Langsung nido nang dohonon nami tudongan nami sudi parhalado. Kerjasama
na dengan bersinergi dia kepelayanan di sido boy tumibu jala dumengan pakubasiot tadi tonga-tonga ni huria. Siya nakaperdalanan ni pengalaman nami di pelayanan boy do meragam na hudo pihami dang mungkin boy do dang soni na dapat to kami di hamu akamanami parhalado. Alani masih tu pahak kita dia na dumengan si tujuota si patupota di tonga-tonga ni huria bodo meragam program na si hubasata si patupota alai iko pabukota may itu kondisi dok keadaan ni huriata asabui dengan bahkan boy marparbui hoparbui na dumengan ni di tonga-tonga ni huriata. Maharapan nami to kamu dongan nami parhalado do na makobasi di son. Laos selanjutnya ma tu hita saluhut na dan juga anak-anak kami remaja dan naposo. Mari kita selalu bersinergi dalam melakukan apa yang diprogramkan di tengah-tengah gereja kita, sehingga kita bisa bersama-sama untuk menikmati pelayanan yang terbaik di gereja HKBP Makassar ini, dan juga menguatkan kita di dalam perjalanan kehidupan kita dan juga menghadapi tantangan bahkan mungkin pergumulan yang akan kita alami di tengah-tengah kehidupan kita. Imara saotik bingbingan hobartu ulaut tesedarion di pas-pas tuhat tama terlumobi inang Padita Roswina do tamang halo do tiana konami sidipos dohot Gloria glory bukan glory. Selamat datang ba so dia nadong di son waing dos nuriata ima tahu basi so dia kondisi nadong di tahun ima tanikmati marlas ni roha mahita marulupulup mahita di sudi pakubasi untuk palanata tuhat tama masu-masu. Selamat datang di HKBP Makassar. Horas Madita Saluna, silakan amang haloho do anak-anak bisa duduk kembali. Atong akamanga kenang asabu ita pa ujung parminggota sedarion maredehita siyan nomor 753 ayat sada laos jongjong mahita saluhutna. 753 ayat sada laos jongjong mahita saluhutna. Tapasahat mapilian na tapapungon todo pa ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silileon na denggan dot nasaw libasan na mauliutus. Upasat tami mesan na nilion mito hami pilian nami to ho. Sa ijalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw para siya kami pilianon. Pati bulo na radyaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami, gudang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di Banua Gijang sa Pinurbadia Magwarmo, sa Roma Harajonmo, sa isaut malaman ni Roham di Banutongon son na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari,
sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tu gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dami, jala-jalo mapaso-paso sian Tuan de Batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Di sondakon Tuhan de Batama bohina tuho jal asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasaurhon madamena tutodim. Akamanga kainang masih jalangan meta di julon tujulom keluarga amang inang padita Rosbina losoni dot inang nyonya opusunggu dot anak konami Roma di julon asa suderuas ni uriata majalang iso majong inang boru si hombing